ولاتشي 354. If I give you any number, Yeah, can you say it in Amharic? I can. Okay. Hopefully. All right, Samtachwan. All right, Samtat. I'm going to say a number in English. You're going to Yes. say it in Amharic. Yes. You ready? Yes, I'm ready. 2,354. Say it in Amharic. ولاتشي 354. You know how to say the number, but you don't know how to say the rest of them. No, no. ኢትዮጵያ ምግብ በጣም የወደድከው ምግብ የትኛው ነው? መጀመሪያ ስትመጣ ለመላመድ ያስቸገረስ ምግብ የትኛው ነው? መጀመሪያ ወደዚህ ስመጣ ጥሬ ስጋን ለመሞከር ያቅማማው ነበር። እንጀራንም ቢሆን ከሊባኖስ ቂጣ የተለየ ሆኖ ነው ያገኘሁት። መጀመሪያ ላይም ጣሙ እንግዳ ነገር ሆኖ ተሰማኝ። ግን ከጊዜ በኋላ ለመድኩት። አሁን የምወዳቸው ኢትዮጵያዊ ምግቦች በፍስክ ወቅት ሸክላ ጥብስ፣ በጾም ወቅት ሲሆን ደግሞ ሽሮና በየአይነት ናቸው። There is the bayanet, which is when the fasting season is here. Also, it was good for me to try. Yeah.